Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadoponji aphan Rongkhang KCS aro atum ke kachesik chedang padoponbomlo. Jutang jubat lapen elam eki ingchoklong nangji pu akemang padoponsi penang asengkan abangke Rongkhang KCS ahamphang atum pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadoponji along Rongkhang arlo kedo-an Riso Nimso atum aphan aning kerungpon thekji aphan pura kedamtang achiklo pensi kachesik chedang asai keklem kedam pangchengponbomlo. Rongkhang KCS ahamphang atum pen Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun ateng ke alanglitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanponji aphan pura kedamtang achiklo pensi sai keklem pangchengponlo. Lapen alanglitum aphan KCS tiripi amei atum tovar nangthosi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanponji aphan sai keklem kedam nangji ason kedo anta chesik chedangponlo. Rongkhang Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanponji adim lake Langchingbar Rangsina Aklam alongsi pamanponpo. Labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanponji along kapachunponji aphan bidisar MP Horen Sing Bey lapen MLA barim Doctor Mansing Rongpi alanglitum abidi sore anparta alanglitum atur adak pensi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachunponji aphan ning kachethe alamthe chepaklangpon rinti. Rongkhang arlo KCS aterang 14 kesengpontang do. Lasi alanglitum pensi son 12 ason kachepate padoponpo. Lapen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepamanponji along dhorom lapen song alam chipupepin pensi Rongkhang arlo kedo-an arat atum ta kacherap cheto pen chenglok kachetongdun-eji aphan ta kachiningri padopon. Lasonsi rong asar atum do-an setame kacherap cheto kipidun hurji aphan ta Karbi Anglong Live athengno Rongkhang KCS amaiphu Senot Inghi ahin pen kachiningri alamthe nangchepaklangdun. Ahokpet adim abangke nelitum Langchingbar Rangsina Aklam alongsi dopo, lapen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachunji aphan abangke nelitum ning chethe nai nai abangphu banghini aphan ning chethe pensi bidisar atumlo, akehai MP Horen Sing Bey, lapen ke akehai kedamtang Doctor Mansing Rongpi aphan. Alanglitum adak atur pensi Rongkhang along KCS kapangtangji aphan alangtum aphansi chokha pensi kam klemponbomlo. Si pining kadokave aphan ta ningkan 2021 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan pu panong pen kadokave Rongkhang arat aphan ta neli kachiningriji abang lahelo je rong asar atum ta la dhormo chipupepin, party chipupepin pen Karbi Cultural Society aphan kacherapdunji aphan pura adon tin seta nanglitum un-an ajakong pen nangcherapdunji aphan neli kadokave aphan ta kardom nangchepilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.